noches. Esta es una guitarra Borzon de gama baja o media, podríamos decir, porque solamente lleva un humbucker y un potenciómetro de tono, de volumen. Pero aquí he adicionado un control de tono para poder mejorar el sonido, y de pasada se le ha instalado un circuito triple bleed y un condensador orange drop para mejorar la calidad del sonido de la guitarra. Entonces ahora sí tenemos el control de volumen y de pasada tenemos el control de tono, pero tiene una particularidad. ¿Qué es eso? Que en este orificio que se ve acá tenemos un circuito eléctrico de luces psicodélicas. ¿Y cómo se activa esto? Aprovechamos el control de tono, que es un potenciómetro push-pull, y para poder activar nosotros lo único que tenemos que hacer es jalar el potenciómetro y se activa las luces psicodélicas, ¿no? Y como verán, se ve algo diferente a otras guitarras. Entonces, ¿cómo se desactiva? Simplemente empujamos el push pull hacia adentro. Entonces, ¿cómo está esto instalado? Atrás lleva un portabatería donde está la batería para poder activar el luces psicodélicas. Y aparte, aparte que sirve de tono, al adicionar todos estos circuitos ha hecho que la guitarra ya no sea una de calidad baja, sino tiene un sonido más fuerte, más elevado, de mejor presencia. Y todo eso se puede hacer a pedido del cliente. Espero que le guste, yo creo que sí le va a gustar.